Boh, at a funtzionai puru, però deu non non ndi circu, no, est sempri studada, no ddu sciu. Duncas deu televisioni po ti nai non ndi castiu giai nudda, propriu, non giai nudda, nudda. Duncas internet ddu imperu meda. De seguru Custu de internet est una cosa chi faint totu is linguas de minorias europeas, de is catalanus a is bascus, chi intras in internet agatas una surra de de situs, giornalis e cosas, po una arrexoni facili meda, unu ca est prus economicu e a istampai giornalis iat a costai de prus meda e fintzas ca in is giornalis cosas de lingua nostras non ndi publicant, duncas de sa censura de de su giornali tui Cumenti narat un'amigu miu, ci ddi passas sa parti de s'ogu malu e dda publicas in internet, cioè fais aici. Est una manera chi podit funtzionai po is linguas minoritarias. Tocat a nai puru chi internet a bortas no est unu metru giustu giustu de sa realidadi de is cosas, poita situs in sardu puru nd'agatas una bella pariga, eh. Fatus in sardu, mancai non totu in sardu, italianu e sardu, però ci nd'at, cioè unu strangiu mancai chi oberit internet e intrat, eh però custus sardus, ah ci tenint a sa lingua insoru, est prenu 'e situs, poi chi andas a biri e ti fais una passillada in sa 'ia no est chi siaus totus chistionendi su sardu dònnia dì, duncas Mancu internet ddi torrat giustu giustu cun cun sa vida, nareus. Però funtzionat e serbit, e chi no essit serbiu puru est s'unica chi teneus, poita in is giornalis non si ndi publicant e duncas si tocat a marolla a imperai a imperai internet. Poi deu apu m'est capitau de traballai in sa radiu puru, cumenti dd'at nau dd'at acinnau prima Paolo puru, apu traballau in una radiu de Casteddu Radio Press chi però prus o mancu s'intendit in totu sa provincia, apu fatu programmas in sardu. Sa comunicatzioni est unu mundu chi mi praxit meda, mi ddu agatu, mi mi praxit e e mi praxit a dd'acapiai cun su sardu, no, sendi ca mi interessu po traballu e po passioni puru de sardu, intzandus acapiu sa chistioni de sa comunicatzioni a su sardu puru e mi ddoi spassiu puru, est una mi praxit e ddu fatzu cun praxeri puru. Dexi annus fait iant fatu una pariga de nuoresus Windows in sardu, si zerriat Ventana, quindi totu is didascalias fiant in sardu e poi me in Oristano iant fatu u' giogu tipo Super Mario Bros, tziu Tzitzu, ca fiat totu chistionau in sardu. Eh, c'è calincunu atru interventu? Eh, Ivo? No, 'olemu aciungi una cosa chi at nau Maria Grazia, unu unu aici etotu un'amigu chi at ligiu su libru e e m'at nau, castia, custu candu apu ligiu su libru m'est partu diaderus chi Marquez dd'essit scritu in sardu custu libru E m'at fatu prexeri meda, m'at fatu prexeri meda poita deu apu traballau propriu diaici, cumenti femu narendi prima, s'idea fiat de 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 torrai a pentzai sa cosa in sardu e a dda contai cumenti contat is cosas sa lingua sarda, cun su ritmu cosa sua, is pàsius cosa sua, propriu sa manera de contai sarda e ddu apu traballau. Po isterri, nareus, sa primu botza innoi nc'at dus mesis de traballu, po curregi nci nd'at dexi, poi poita ddui seu torrau, apu aciuntu, tirau, cambiau, morigau e forrogau milli 'ortas, poita intendemu una cosa, ah custu bellu, incapa nci ddu pongu, e ddui torramu e torramu a morigai, duncas nc'est passau un'annu e ddu apu traballau meda e propriu sempri cun custa idea de pentzai chi deu arrennescemu a fai custu passaggiu de de Marquez a lompi a contai sa cosa a sa sarda, S'idea mia chi portamu in conca fiat pròpiu cussa, de contai chi si depiat intendi s'anima sarda, cumenti contaus nosu, cumenti ddu naraus nosu a sa sarda, chi arrennescemu a fai custu traballu, su traballu podiat bessiri unu traballu beni fatu. Cussa fiat s'idea mia e duncas candu m'incapitat chi calincunu chi at lìgiu su libru mi narat, ma castia, parit chi Marquez pròpriu dd'essit pentzau in sardu e dd'essit iscritu in sardu. Custu mi fait prexeri meda poita est propriu su chi 'olemu su chi 'olemu fai, su chi portamu in conca de fai, custa fiat fiat s'idea mia. Chi teneis atera cosa de nai o de aciungi. Una domanda dda fai deu a Ivo o a Veronica puru chi 'olit arrespundi. Sa lingua sarda, ddu scideus, est una lingua arrischiande de si sperdi, poita is piciocheddus faint sempri prus pagu e duncas chi non nc'est su ricambiu generatzionali sa lingua spaciat. Chi fiais politicus, ita provedimentus iais a pigai? Naturalmenti provedimentus de chi costint pagu dinai, poita si scit ca sa dinai non nci nd'at e duncas provedimentus chi iant a podi essi pigai chentza spendi meda dinai. Eh beh, innoi sa chistioni est facili e dificili puru, sendi ca s'ammancat totu in sardu est totu de fai, cioè sa chistioni est cussa, cioè is pagus progetus chi seus fendi, chi mandaus ainnantis, funt stiddius in s'oceanu, dd'iat nau cuddu, no? Cioè pagu cosa e totu, a nosu si serbit totu, cumentzendi de sa scola, ma de sa scola ita ita costumat a capitai oi? Chi unu chi tenit sorti, storia sarda ndi bit in s'universidadi, chi fait una laurea umanistica, chi fait una laurea di ingegneria e economia si passat totu sa vida sua chentza biri storia sarda e cultura sarda, mancai siat sardu, fillu de sardus e bivendi in Sardigna. Seus arribbaus a custu puntu, no, a custa befa de sa storia. Duncas a nosu si diat serbiri totu, de de sa scola elementari, media, superioris e universidadi, est unu, istrutzioni, s'atra, comunicatzioni, mass media, televisioni, radiu, giornali, totu, a nosu si serbit totu, est totu de fai. Cumenti as nau tui Paulu, ormai seus seus connoscendi tempus anca s'italianu nci dd'est papendi totu is cuntestus a su sardu, fintzas is cuntestus informalis, cioè candu seus tra amigus nci dd'acabaus a chistionai s'italianu, fintzas in d'unu contestu de familia, de domu, de bixinus, de amigus, anca prima su sardu fiat su rei de custas chistionis e su italianu ddu lassamus a is chistionis prus formalis de scolas de de carta bulladas, no? Invecias seus arribbaus a su puntu chi ormai est in italianu in domu puru, fintzas tra amigus, insoma, s'italianu nc'est papendi su sardu, no? Duncas a nosu si serbit totu e totu est de fai, su dinai est pagu, su dinai est pagu candu po atera po ateras chistionis a bortas ndi dd'ogant su dinai e tocat a ndi ddu bogai po su sardu puru chi est una chistioni chi si tocat meda puru di acanta.